við ætlum að finna almenna lausn á upsilon 2D-frað plus x upsilon d-frað mínus upsilon eftir á e í 3x. Þetta venjuleg annars lífstíð fyrir efna. Og við ætlum að gera þetta með að finna veldara framsetningu á lausninni. Það getum við gert vegna þess að x og mínus 1 og e veldinu 3x allt fáið föll. Sérlega þau fáið eða í 0. Við tekum þetta vegna að setja stuðlanir hérna við, x og mínus setja stuðlanir hérna og y3x er hérna. Það þessi ég fáið því að þetta skrifa það sem veldaröð. Eða í 3x getum við skrifað sem veldaröð vegna þess að við þekkjum að eða í x-ta. Eða í x-ta er veldaröðin sem byrjar í 0 og fyrir upp í óendanlegt að x í veldinu k delt með k hrópmert. Þannig að þetta er veldaröðin fyrir e í x-ta 0. Þannig að e í veldinu 3x get ég fundið með að setja bara 3x inn hérna fyrir x. Fyrir svo 0 upp í óendanlegt 3x í veldinu k delt með k hrópmert. Sem ég get skrifað 3 í veldinu k sinnum x í veldinu k deilt með k hrópmert. Nú, ég ætla að finna veldaraðlausn, ég ætla að finna upsilon af x jafnt og summan fer frá 0 upp í óendanlegt af ak sinnum x í veldinu k. Ég ætla að finna stuðlana hérna ak í veldaraðlausninni. Og ég þarf þá að setja þetta inn í diffrefnum mína. Ég þarf að setja inn upsilon diffra, upsilon tvítiffra, þannig að ég diffra upsilon og tvítiffra upsilon. Það lítur svona út. Svo setjum við þetta inn í diffrefnuna. Ég set upsilon tvítiffra hérna. Ég set inn x sinnum upsilon diffra. Upsilon diffra hér. Ég seti inn mínus upsilon og þetta alltaf að vera jafnt og e veldinu 3x eða summan frá 0 upp í óendanlegt af 3 í veldinu k sinnum x í veldinu k deilt með k hrópmert. Nú fyrsta skrefið að við viljum taka saman stuðlana, við viljum hafa sama veldi á x-inu hérna. Og við sjáum hérna með x sinnum x í veldinu k mínus 1 sem að nákvæmlega x í veldinu k. Þannig að við þurfum ekkert að breyta stuðlunum hér. Þegar tökum þennan hérna bara með inn í. Hérna vil ég hafa veldið k, bara k, ekki k minns 2, eða við skulum segja eitthvað annað, eitthvað aðra breytu n. N jafnt á k minns 2. Nú þá k jafnt á n plus 2. Þannig að við setjum hérna, setjum þetta inn í þessa hérna sumu. Við fáum hérna, við erum með stuðlin n. Þegar k 2, þá n 0. Og svo setjum við inn fyrir k hérna. A n plus 2 sinnum n plus 2 sinnum n plus 2 mínus 1 sinnum x í veldinu n plus summan hérna verður a k sinnum x í veldinu k. Þeir eru nú margfald x hérna inn í. Og hérna ég með þetta á réttu róli. Þannig að segja þetta þetta svona. Nú byrjar þessi teljari, nú eru x komið í enda veldi eða káta veldi, allt er hvað teljan heitir, skiptir ekki allum máli, í öllum summunum mínum. Þannig ég getur þetta saman nema ég með stöðullin, hérna, teljaran byrjar að mismyndi stöðum í þeim. Ég þarf að leiða þetta það og ég vantar að skrifa hærliðina hérna, skulum hafa hana með. Það nú heldum áfram. Til að gera ráð fyrir þessu, þá tek ég bara fyrsta liðin í þessum tveimur sumum og læt teljaran byrja á einum. Þannig ég set 0 hérna inn í þennan. Það ég með A2, set 0 hérna, sinnum 2, sinnum 1, sinnum x í 0, sem 1. Og ég geri það sama hérna, set mínus í síðasta liðum hérna, set 0 inn, það fæ ég a0,
plus x í 0 plus summan sem byrja þar 0 í 1 þá var ég hérna með a k plus 2 það kalla teljarum minn k k plus 2 sinum k plus 1 og það stuðlin hérna svo þarf ég að fá stuðlin hér og stuðlin hér með líka þannig að ég segi plus k sinum a k og mínus a k þetta á að vera jafnt og summan fyrir frá 0 upp í óendanlegt já, nú ég að fara að byrja við saman summuna hérna sem byrjar í einum við þessa hérna summa þetta skrifa út fyrsta liðin í þessa summa þetta skrifa þegar k 0 hérna þegar k 0 þá með 3 í 0 sem 1 0 hrópmert sem 1 og x í 0 sem 1 þannig með 1 plus summan og nú í staðan fyrir að byrja í 0 sem ég búin að nota og byrja í summan að byrja í einum og með 3 í veldinu k delt með k hrópmert x í veldinu k nú, hérna ég með jafnaðamerki Hér þarf allt sem vinstra megin að vera jafnt í sem stendur á hægra megin. Þannig að, og við sjáum að í þessari summu hér, já, hérna hef ég glemt að skrifa x, skulum bæta úr því. Vantar hérna x í veldinu k markvalda við. Þetta þessi hér sinum x í enda, þessi hér sinum x í enda og þessi hér sinum x í kotta og x í kotta. Allavega, þetta hérna þarf að vera sam og stendur hérna megin. Þannig að við segjum, já, það þegar ég setja inn 1 hér, það fæ ég x í fyrsta, svo fæ ég x í öðru og x í þriða, svo framvegis, hærra velda af x og sama ekki sérna, ég fæ x í fyrsta, öðru, þriða og svo framvegis stuðlunni fyrir framan þetta þarf alltaf að vera sama en eina sem ég með að fasta báða með jafnamarkið, það þetta hér fastin vinstra megin og þetta fastin hæra megin, þannig þetta þarf að vera það sama þannig að 2 a 2 mínus a 0 á að jafnt á 1 með öðrum orðum, þar a 2 að vera jafnt á 1 plus a 0 delt með 2. Þannig hérna get ég fundið a 2, 2 þegar ég veit a 0. Og í öðru lagi, þá þurfa þessir hér stuðlar, alltaf verða þeir sömu og þessir hér stuðlar. Þannig að við höfum að a k plus 2 sinum k plus 2 sinum k plus 1 plus k minus 1 sinum a k verður að vera jafnt og 3 veldinu k delt með k hrópmer x í veldinu k stuðlanir eiga að vera þess sömu þannig að ég einangra a k plus 2 í þessari formúlu þá fæ ég þá fæ ég 3 í veldinu k delt með k hrópmer mínus k minus 1 a k deilt með k plus 1 sinum k plus 2 og þessi formúla gildir þegar k stærðið jafnt og 2 nei, stærðið jafnt og 1 með öðrum orðum það gildir fyrir k sem í náttúrulegum tölum og með þessu rakningaformúlu já, við skulum rifja upp hérna að a 0 upslón af 0 og a 1 upslón mert af 0 og svo get ég reikna alltaf stuðl eftir það með formúlina a 2 reiknaði með þessari sérstöku formúlu og a 3 reiknaði með þetta k eftir 1 þessa og svo framvegis get ég reiknað á alltaf út frá fyrri stuðlun þannig að hér eru komin með rakningaformúlu fyrir stuðlunum í veldaðraða lausninni á diffurjöfninni